Halo, halo. Kuń się obalo. Pozdrawiam YouTube'a, pozdrawiam Hitboxa, jestem Niklaus. To jest Dariola, Cześć wszystkim. to jest Grid, to jest mój pad. Daria na klawiaturze. Będziemy się ścigać. Dobra. Te auto. Nie, Jakby ja ktoś chciał chcę kupić widzieć. Grida, to polecam na G2A 12 zł. Chyba z kodem Pieron nawet mniej. Także no wiecie, patrzcie tam jako, nie? No i my teraz będziemy na podzielonym ekranie grać, ścigać się, chociaż myślę, że to raczej będzie masakra. Ale zobaczymy. Hongkong w dół wzgórza. Dobra, teraz ja jestem na dole, Ty jesteś u góry, ty wziąłeś. tak? Faktycznie. Dobra. Ja w ogóle nie umiem na podzielonym grać za dobrze, bo mi się dupi w oczach dosłownie. Kurde. Gdzie nitro powinno być? To nie. To nie fest. Need for Speed. Lelele. Kurwa, zaczyna się. Jak się Daria nie wydupi na żadnym zakręcie, to mi się to nie uda. Kurde, pieczone. Dobra, jadę. Bo ja czasem zapominam skręcić. O jaje. No, Nie! ja Szybko. już dojechałem. No przecież Fajnie. jeszcze nie rozwaliłeś auta. No fajnie, że nie mam koła z przodu. Znaczy no mam felgę. To co? Ja jebę. Ja dojeżdżałam bez 4 i było. No! Łapka w górę za takie coś. Że ja jeszcze jadę. I teraz mam... No brakuje mi obu z przodu. Może być łapka w górę za moją piękną jazdę, a nie. Kurwa, sam mi skręca w prawo. No nie dojadę, no. Kurwa. Nie mogę sobie... A nie, no co by było, naprawienie auta w trakcie tego to by było za łatwe. Nie. Co to za pomysł? Musisz jeździć tylko ostrożnie. Na przykład taki protip to hamuj na zakrętach. No ale... Nie umiem. Hamowanie nie jest łatwe. Na klawiaturze się łatwiej gra. No ja potwierdzam, ja na przykład wolę na klawiaturze grać w Grida i widać efekty. Kurwa, daleko ta meta jeszcze. To kółko Jak po ja mam- w lewym dolnym rogu Aha, i to zapełnienie na czerwono pokazuje ci ile zostało do mety. aha, dobra. Ja mam fajny przód w tym aucie. Jezu, jaka mordęga będzie. O! No, ja go rozdupię. No pewnie tak. Boże. Myślałem, że nagram taki materiał, gdzie wygram. Będzie pozytywnie zakręcony. Że będzie widać, że Niklaus grał poza live'em i poza YouTube'em, że się uczył. No a ja tam mam chyba łącznie przejechane 7 km, także no. No bez przesady, ta jedna trasa to jest 9,5. A No już to tak może dojechaliśmy. trochę więcej. A my po tym kółku jak się zapełni, to jeszcze potem jedzie. Jeszcze, nie, to jest koniec ogólnie trasy, no To nie? dobrze. Ale jest jeszcze jeden wyścig. Ale naprawią mi auto. Tak. No. Ojejku, dobra. No mogłabyś się rozdupić. No wcale nie, bo chcę wygrać. Bo ja nie dogonię nigdy. Tam fajerwerki strzelają jak na rodzice w Sylwestra. Tak, Ciekawe potwierdzam. czy ktoś też pierdolnął babą o podłogę i łeb rozwalił. No ale się zdarzy najlepszym. Dobra, ja zaraz będę na mecie, Mikołaj. No to... Aha. To się pospiesz, może. Jak będziesz na mecie, jak ty połówki nie masz kółka? Mam, prawie całe. Aha, ja myślałem, że cały okrąg. Nie. A to pół. Ojej, dobra, prawie dobrze weszłam w ten zakręt. Prawie. Kurwa. O, Dziękuję. no mi auto nie jedzie, no. Bo mi padają baterie w padzie i mi tylko połowę szybkości jedzie. Tak. A kabel jest przecięty. Kiedy zrobię prawko ja? Po co mi? Ja mam już patent żeglarza jachtowego. Jak przyjdzie wielka powódź, to ja będę pływał, a wy w tych swoich autach gówno. Gówno dupa. No ale no nieważne. Boże. No, jakby patrzeć z boku, to Niemiec do granicy gonił.
tylko żonę w niedzielę woził do tego protestanckiego zboru. Tak. Z przodu trochę taki upośledzony. Trochę go-kart, myślę. Zeza takiego zrobił. Autowego. Dobranoc, Dashik. Niech ta meta będzie na prosto. Nie, tutaj jest taki ostry zakręt. Poza tym, nie wiem czy widzisz, ale w lewym dolnym rogu masz również mapę hamuj. Widzę. No to tak możesz się nią Widzowie nie wspomagać. widzą, bo zasłania. Mój ryj. Ale tam Ale jest widzieli mapa. u mnie. Tam Ale jest tą mapa. samą. No. No, już zaraz jesteś na mecie. Wow. Z opóźnieniem jedyne 10 godzin. Nie, dojechałeś. Brawo. Super. Dobra. No, prawie minuta. Jeszcze jeden, nie? Tak. Dystans, no 19, no ale to mało i tak. Po. Średnia pozycja na mecie G2. Co? Ło, to chyba jest Bytomiu. No może nie. A to lubię tym tor, to może znaczy tor, no, tę mapę, jak to powiedzieć. Planszę. Ja pierdolę. Ja chciałem, no i kurwa. No i kupa. No i tak. Ale to było bardzo chamskie z mojej strony, bo ja specjalnie tam Mikołajowi trochę drogę zajechałam. Także... No nie, a wyrobiłam. Ja w ogóle mam taki odruch, że ja się patrzę na ten twój ekran zamiast na swój. No to patrz się na swój... Zmień swój odruch. Dobra. I patrz na mapę w dole i jest łatwiej. Nie no, no co mi ma tyle, że No zakręty. pokazuje ci zakręty, a musisz przed zakrętem odpowiednio wcześniej wyhamować. Przyjąć pozycję, czy wchodzisz od wewnętrznej, czy zewnętrznej. No ja zawsze przyjmuję. No właśnie widać. W sumie co ja mówię, tak mi powiedzieli, że tak mam grać i teraz udaję. Ja się znam. Ciekawe czy to na kierownicy się fajnie gra. Pewnie emocje jak skurwol. Cześć Kasia! Jeżeli ktoś na YouTubie się zastanawia o co chodzi, to tu jest taki czat na żywo, na którym ludzie piszą i my gadamy do nich, a oni nam piszą, a my to czytamy i gadamy. Także kto jeszcze nie jest na Hitboxie, to zapraszam na streamie na Hitboxie. W opisie pod filmem jest też link do powiadamiacza na żywo, żebyście wiedzieli kiedy te streamy są dokładnie. Tak, polecam. I tak to wygląda. Wszyscy co go używają są bardzo zadowoleni, wręcz sikają ze szczęścia po nogach. No ja cię nie dogonię, no nie ma szans. No na pewno. Ale przynajmniej nie ma tej Ale po różnicy prostu, milion kilometrów. Wiesz. Chyba w sumie żebym nie. zrobił jakieś takie o. No Mikołaj! Sam się wyjebałem. Ciulu, mam lasie. I to... O nie, jak Sam- mogłeś? Sam wyjebałem. No i tyle tego dobrego. No przynajmniej takiej różnicy wielkiej nie ma. Tak, trzeba dodać, że jest 4 w nocy i ogląda nas 50 osób. Oglądałoby więcej, ale żeśmy zaczęli 20 po pierwszej. Bo skręcaliśmy biurko. Wow, prawie wygrałem. Dobra. Zakończamy ten film. Bardzo dobrze mi poszło, zostawcie łapkę w górę. Dajcie suba, kupcie se grida, w ogóle... Już więcej nie gram w to.